Pen pi dak netum media along kevang nangkok alamthe lapu helo. Pini adap baji 11 apor ladak Assam a-DGP dak Karbi Anglong an vanglo. Lasi alangtum aphan itum dak APHLC atum pen President, Secretary, pen Vice President, Office Secretary, lapen Advisor, Chief Advisor, itum bangpho DGP aphan pini hadak Taralangso nelitum hadak chetong damlo. Lasi halaso chetongdun alam si pini nangtum aphan kethanji pusi non labangso press meet, mate laso press conference itum phalo lapen nangtum aphan labangso media hoi pensi nelitum kapachini kangtung. Kopithe si nelitum pachetongdun ma lapuson alam abang. Lasi aphrangsi nelitum nanglitum aphan kethan kangtung lapen rat aphan kapachini kangtung alam ke lapu helo. Nelitum pini alangliphan chetongdun alam jasemet abangke ladak Karbi Anglong a-district arlo jasemet itum Karbi akhei atum kedo kethak pen chenglok akaprek kaprek ahoi pen ajok itum kedo kethak akesung do, lapen itum dak law and order a-situation akeheno lason itum along do. Nagaland border ahut same border alam pen penang an security kedorde pen ajok netum monit atum same apran amoi kedam nang do. Pen asong thaksi lapu Nagaland kedai ta asong thaklo. Hadak same laso border issues pen ajok alangtum la Nagaland pen itum ahoi along kedo pen ajok ahut pen ahut lapuson itum kacharvo lason dokok titi. Si la kadokave kavedetji ingsamjin pen kedo thekji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council District itum mane ingsamjin pen kedo thekji aphansi alangliphan jasemet kachiningri damji aphansi itum pini chetong damlo lapen damlo. Lapen jasemet geographical jitu boundaries labangso netum Karbi Anglong Autonomous Council 10,364 square kilometers angbong netum Karbi atum kedo, Karbak atum kedo. Netum alongri, netum alongpat, netum adet, lapen netum ahavar. Labangso netum ingsamjin pen kedo thekji aphansi alangliphan netum pini chetongdunlo. Lapen alangli ahin pen same itum aphan lamchak nangpilo. Nelitum memorandum pen alangtum lang prui prui si nelitum kopi alamthe si ketokpon ma, labangso alam pen nelitum ladak All Party Hills Leaders Conference ahin pen nelitum memorandum kepidun alam la DGP Govt of Assam same langlo, porhilo, lapen si netum aphan lamchak nangpilo. Nangtum jitu netum aphan nangketok mate nangkepi alamthe lake ahok alamlo. Lapen netum un-an abangke Government of Assam atum pen same, alangtum jitu law and order ahin pen same ladak ingsamjin pen kedo thekji aphan pura alangli ahin pen same itum aphan lamchak nangchipidun. Lasi itum ning arongpiklo, lapen itum chehokpiklo, alangliphan itum chetongdunlok, lapen itum ahirjumelo, lapen dak Karbi Anglong arat ahirjumelo pusi itum kroilo. Ante pima lason Assam along ke kethenei police ke alangli henlo. Lasi lason aphan itum chetongdunlok, chethandunlok, lapen itum akesung, lapen keboi, kedo kethak, insecure, mane security kavedet lapuson area kisuman adim do, lahai kadokave alam same itum kecheng pen kejut an chethandunlok pemelo, itum hadak ghonta adha bak doji, itum along pen kachingvai, kachingki, kadokave, pen itum chingnek chingni pensi labangso meeting itum dolo, lapen lahin lahin itum lam heihui itum chepachonlo, lahin lahin itum lam chethan seroilo, alangli ta netum aphan arjulo, nelitum same arjulo, lapen chopulo, alangli same aning samjin pen nelitum aphan nangthak pemelo, nangthan pemelo, nangtum Karbi Anglong, Karbi akhei atum kedo kethak la kadokave akesung ave, phere nangne, matha nangne, akesung akeboi do pote netum aphan same nangthan pachini tame, netum amat dak vangsi, netum dak SP atum do, DSP atum do, pen kaprek kaprek OC atum do, do-an atum aphan seme alang ahin pen seme instruction pisi mo pine akesung do pulote alangli methang pen nelitum aphan nangcherap nangtudunji pusi nelitum aphan lamchak nangchipi pamelo apotsi nelitum ning arong parpiklo. Lahelo pini alangtum aphan kachopha alam lapen rat aphan, Karbi Anglong arat aphan kapachini ponji pu alamthe ke lahelo. Akarju do te nangtum aphan arju tame. Laso district along lake 1950, 51 si longlo pu alam ta thandunlo. Lapen Assam along abangke ba North East along ke kebane district lo pusi itum alangliphan thandun longlo. Lapen itum state ta hangbom pusi thandun. Ate pima ladak Article 244A lake 1969 aningkan ahutsi Congress a-government ahut si labangso constitution along Article 244A kethapon. Lasi halaso 244A alamthe abang ke lahelo, je Karbi Anglong lapen NC Hills netum autonomous state seng-un pu labangso a-provision isi do Article 244A abang ke. Lasi labangso alam mata major so thandunlo alangliphan. Sami alangli ke lake ke-odi abang ke kali. Mothe nelitum ahin pen, mane non mara kemang lahelo pu labangso alam abang si major so alangliphan tame itum pachinipon.